videoaastatel. Teie ees on Tartu koor nimega Tarbatu. Tartu koor on asutatud juba 1980 ja asutajaks oli Uno Uiga. Ja koostöö Uudo Poliga, selline rahvaluule uurija oli. Ja mina olen liitunud selle kooriga aastat 1985. Aga ma võib-olla, et Antsmin palus, et paar sõna ütleks. Mina olen tema õpilane olnud õppimine, noh, kuidas ma hakkasin õppima. 1977 ja kooli pidin lõpetama siis 82. Aga ma arvan, et ma olen rohkem õppinud ühest teisest kollektiivist, võib-olla isegi kui seal koolitunnis, see oli nimega Eesti Raadios Egakool. Selline vahva kogemus, et kui me astusime tookord see nimega konservatooriumi sisse, siis pidi lauluma ka ühe laulu. No, mul oli ka käepärast võtta selline laul, nagu võib-olla olete kuulnud, selline, et mis viga oli vanasti mu isa isadel, kui tuvikene tütar lapsis oli õrn ja hel. Ja nii ma lausin seda laulu. Ma ei tea, kas liigutas kellegi südant, aga võib-olla kantsu südant. Igada, et pool aasta pärast ma olin Eesti Raadios Egakooli laulja. Ja ütleks niimoodi, et käia tema juures tunnis kaks korda nädalas ja olla tema kolleeg iga päev nädalas. See oli hästi palju, hästi kasvatav. Sellest ajast on vahvad niisugused koori olemised meeles. Kui me käisime Antsu vanemate kodus Jofikal, sügaval nõukogude ajal lausime eestimeelseid laule, võtsime viina ja jõime. Ja jõime seda teed, mis puus oli, mis seal ikka teil tehti. Et selles mõttes oli Antsuga suhe mul rohkem isegi perekondlik, sest tänu Antsule olen mina saanud endale ka abikaasa. Sellepärast ta võttis minu praeguse naise, võttis Raadios Egakooli laulma. Ja noh, seal muidugi mul olid niisugused silmad läksid põlema nii igust rõhku, et ei saanud mööda vaadata ja niimoodi see asi lõppes. Nii et Raadiokooli punt käis meile kulmas ka laulmas. Ja mida te arvate, mida nad laulsid? Pilv üle taeva. Nii et need on sügavad mälestused, mis mul on jäänud. Nagu koostööst. Nii, aga nagu öeldi, ei lubatud mul väga pikalt rääkida. Mul oleks muidugi mõni asi küll veel südamel ütelda, aga ma jätan selle pärast siis. Tarbatuga me valisime mõned lood, mis oleks huvitavad. Eks meie koosseis lubab ka laulda teatud tasemel, aga sellest hästi. Kus ta terve saaks? Let's see.
Helen Tobias, Rudolf Tobise tütare, Tobias Luesberg, on kirjutanud seade vaimulikule rahvaloole Mu süda ärka üles. Ja see on ilus lugu tegelikult on ju selles laulus, mitte me tunneme kõik kreegi varianti sellest laulust, kus on kasutatud ära kaks salmi, aga neid on kokku üheks. Ja see nii kui Eesti rahvale viisile on kombeks ja Eesti rahvalaulule on kombeks, ta räägib lugu. Ja meie võtsime ka, et meile kahest salmist ei läheks. Võtsime rohkem. Kes saavad aru, mis kanad, mida sinu organis räägitakse? Uvinaid, ma ei tea. Ei tea, jah. Ma siis peab tõlkima ära selle loo. Ja kolm õunapud, kolm õuna, kolm oksa. Ja mis selle kõige kolme juures on soovid, pidades meeles oma isa, oma ema ja... Nii et vaadake, kas saate aru. See on Harglast üles kirjutatud viis. Ja selle seade autor asub meie hoolis. Oi, Maria, oi, Maria, please.
järgmine võõrkeelne laul, ehk siis võrukeelne. Ja see on pärit tegelikult sellest võrukeelsest lauluveo projektist, mis on meile hakkanud meeldima. Ehk siis... Uma pidu, jah. Mulle vahepeal mõnikes on meelest ära. Ja laul siis räägib, kus koha peal konnad elavad. Kus on see lomp, kus konnad elavad? Oleks pidanud pärast küsima. Traditsioonilise sünnipäeva laulu.